Da'yietv Ko^lin^to 1686 pin sou ninh zaang ga'ndiev. Nzaangc jieqv ziec bun miuc-fangx nyei nyanc hopv. Da'8 zaang da'1 yiemc. Ih zanc gorngv taux ziec bun miuc-fangx nyei nyanc hopv. Mbuo yietc zungv hiuv duqv mbuo dauh dauh, dauh dauh maaih wuonh zaang, mv baac maaih wuonh zaang se bun mienh zoux maux ceng-hlo. Laanh hnamv laanh se ceix mienh jiez daaih. Da'2 yiemc. Se gorngv maaih haaix dauh hnamv daaih, ninh hiuv duqv yietc zungv ziux ninh horpc zuqc hiuv nyei, ninh corc maiv gaengh hiuv. Da'4 yiemc. Mv baac haaix dauh hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc hiuv duqv wuov dauh aqv. Da'5 yiemc. Wuov nyungc gorngv nyanc ziec bun miuc-fangx nyei nyanc hopv, mbuo hiuv duqv miuc-fangx maiv biux mengh haaix nyungc zien nyei ga'naaiv. Mbuo yaac hiuv duqv kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Da'5 yiemc. Maiv gunv yiem lungh yiem ndau maaih dongh mienh heuc zienh, yaac za'gengh maaih zienh camv, maaih Ziouv camv. Da'6 yiemc. Mv baac weic mbuo nor, kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, se Zaangc Diex, dongh zeix maanc muotc wuov dauh. Mbuo yaac weic ninh yiem, yaac kungx maaih nduqc dauh Ziouv hnangv, se Yesu Giduc. Tin-Hungh longc Yesu zeix maanc muotc, mbuo yaac bangc ninh yiem. Da'7 yiemc. Mv baac maiv zeiz dauh dauh mienh bieqc hnyouv. Maaih deix mienh zinh ndaangc baaix guenx miuc-fangx. Taux ih zanc ninh mbuo nyanc ziec bun miuc-fangx nyei ga'naaiv. Ninh mbuo hnyouv faix, kungx jangx zuqc ninh mbuo nyanc miuc-fangx nyei ga'naaiv ziouc haiz maaih uix aqv. Da'8 yiemc. Nyanc hopv nyei ga'naaiv maiv haih bun Tin-Hungh gauh a'hneiv mbuo. Maiv nyanc mbuo maiv zeiz gauh waaic. Nyanc liuz mbuo yaac maiv zeiz gauh longx. Da'9 yiemc. Mv baac oix zuqc faix fim oc. Meih mbuo hiuv duqv sueih binc nyanc haaix nyungc yaac duqv, mv baac maiv dungx laaix naaiv diuc jauv bun sienx maiv henv nyei mienh baamz zuiz. 10 yiemc. Se gorngv maaih dauh hnyouv faix nyei mienh buatc meih, dongh maaih wuonh cang nyei mienh yiem miuc-biauv nyanc nor, naaiv maiv zeiz nduov ninh oix caux jienv nyanc, ziec bun miuc-fangx nyei nyanc hopv fai? 11 yiemc. Giduc weic naaiv dauh sienx maiv henv nyei gorx-youz daic mv baac wuov dauh gorx-youz laaix ninh maaih wuonh zaang zuqc mietc. 12 yiemc. Meih hnangv naaic zoux, meih zoux dorngc meih nyei gorx-youz, weic zuqc ninh hnyouv faix, meih yaac hoic ninh zoux dorngc. Naaiv yaac zoux dorngc Giduc. 13 yiemc. Wuov nyungc, se gorngv nyanc hopv haih nduov yie nyei gorx-youz baamz zuiz, yie ziouc ziec liuz, yietc liuz maiv nyanc orv fai aqv. Nzauh heix nduov yie nyei gorx-youz baamz zuiz. Naaiv zaang Ging-Sou se dongh mbuo sienx Giduc mienh mbuo mv horpc nyanc wuov ziec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Mbuo nyanc nor, nduov, Tin-Hungh yaac maiv oix. Mbuo weic zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo daaih. Se gorngv mbuo nyanc nor, wuov nyanc miuc-fangx nyei ga'naaiv nor, miuc-fangx nyei ga'naaiv se ziec jiex miuc-fangx maaih uix nyei. Mbuo sienx Ziouv nor mbuo mv maaih uix. Liuz deix ga'naaiv maaih uix, nyanc liuz mbuo yaac maaih uix mi'aqv. Mbuo sienx Giduc mienh nor faix fim, dongh wuov ziec jiex miuc-fangx ga'naaiv nor mbuo mv dungx nyanc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Longc hnyouv qaqv chia sẻ jienv mingh oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.